ИбрахӀим, Ӏалайхиссалам, пайхамарх лаьцна долу хӀума шайх ТӀалиб олуш ву. ХӀокху Объединённый Эмираташкахь начальник штаба МВД болх беш вара иза. ТӀаккха Рас-эль-Хаймехь волчу паччахьан ваша ву иза. Секретарь совбеза вара иза цхьана хенахь, хӀинца пенси вахна и тохка июнехь. И шайх ТӀалиб волчу баьхкина, иза санна лакхара даржашкахь, балхашкахь болуш, тӀаккха паччахьийн вежарий, шичой хуьлуш, иштта влиятельный Ӏарбой бара. Иза ду хьуна 2012 год, со гал ца ваьллехь, 11 делахь я 12 делахь. ТӀаккха со оцу шайх ТӀалиба управляющий делами болх бина ву. ТӀаккха цуьнан партнёр вара со по бизнесу, вуьшта цуьнан управделами дӀавазвина вара со. Сан гергарло лелош, гергарло долуш ву и шайх ТӀалиб. Соьцан Питере веара 2015 годехь. Цунна видеосъёмкаш, хӀуманаш хӀинца йолуш ю, Россехь мел долу канал тӀехь гойтуш тхо. Оцу шайх ТӀалибо цхьа материал яра цуьнгахь ксерокопеш. Цхьа къена жайни тӀера хьаэцна. И жайна Ӏарбойн маттара яздина дацара. И жайна Ӏибра олуш йолчу маттахь яздина дара. Ӏибра иза старый иврит ю. Старый иврит бохург хӀинца иза Израилехь болу жуьгташ буьйцуш болу мотт бац иза. Кхин цхьа мотт бу церан, цхьа чӀогӀа къайлаха лачкъийна бу церан и мотт. И Ӏибра олуш болу мотт. И Ӏибра олуш болчу маттахь яздина цхьа клинописаш, жайна эр ду-кх вай цунах, клинописаш ю. Оцу клинописаш тӀера яьхна ксерокопеш ю. И ксерокопеш иза шайх ТӀалибан еанера, иза и волчу баьхкина болчу хьешех муьлххачо еанехь цхьамма. Но и чохь хилларш чӀогӀа влиятельный нах бу. Паччахьийн вежарий, шичой иштта. Саудовский Аравиерий, Омманерий, Бахрейнерий, Эмираташкарий, Кувайтерий. И жайна обсуждать дан баьхкина бац уьш. Уьш-м шайн вовшах кхета, вовшийн га, цхьаьний хан яккха, ирс эца гулбелла бу. Но царна хӀара новость довзуьйту ша аьлла, оцу шайх ТӀалибо и жайна юккъе диллина. Оцу жайни тӀехь яздина тахана вайна довзуш долу Израилехь лелаш долу йоза ду. Оцу массо а могӀанна бухахула яздина цуьнан Ӏарбойн маттара маьӀна ду. Жайна а дац иза. Иза ксерокопеш ю, цхьа целый стопка кехаташ ду уьш. ТӀаккха иза шайх ТӀалибанна и доьшуш ву и цхьа Ӏарбо. Историк ву ша бах цо. Цунна иврит еша хаьа, на иврите доьшу цо, Ӏарбойн маттара перевод йо цо. Старый иврит мотт бу хӀара бах цо. Иза тӀехь ИбрахӀим, Ӏалайхиссалам, масийтта хьадис ду. ТӀаьхьа суна ши-кхоъ бен царах дагадогӀу моьттуш вац со. ДагадогӀийла яц, Ӏамийна дац уьш. Иза накъосто ша ксерокопеш яьхна, суна и жайна подарить дийр ду аьллера, и ца дира цо иза. ДӀавахара и тӀаффара. И цунна тӀекхочийла ца хилира сан. И бух боцуш дӀавахара. Но цо хьадеш долу хьадисаш иза тӀера, латта тоха и бала азар. Ӏибра олуш болчу маттахь, Ӏибра бохург Ӏарбойн маттахь ду иза, нохчийн, гӀазкхийн маттара даьхча, иврит бохург ду. Иврит и старый еврейский мотт бу. Ну, цо боху, латта тоха бала азар бохург старый еврейский маттара маьӀна ди цо, цо дина маьӀна суна дицделла, ну, цо дина маьӀна нийса дацара. Уьш бойлчи, бойлча бохург ду, дӀаэларг, схьаолург, и чекхдаьлча ас со вистхила мегар дуй аьлла. И хьадис юха дешахьа эли. Ӏибра деша хууш вуй хьо? Иза юха дешал аьлла, юха дешча, цо боху, латта тоха и бала азар. Иштта дара моьттуш ву со иза. Аса эли, хӀара цхьа а Ӏибра бац, хӀара нохчийн мотт бу. ХӀара ИбрахӀим-пайхамар бийцина мотт буй, Ӏалайхиссалам? Ба. И волчу хенахь яздина клинописаш ю хӀорш, я? И мотт нохчийн мотт бу. ИбрахӀим, Ӏалайхиссалам, нохчийн мотт буьйцуш хилла-кх тӀаккха. Уьш вовшашкахь а цуьнан бела къежи. Аса элира, шу делам къежа, мотт нохчийниг бу шуна, и цхьа израильский мотт бац, цхьа жуьгтийн мотт бац. Цо элира, делахь шаьш чӀогӀа цецдевлла хьуна, хӀара нохчийн мотт балахь. ХӀунда аьлча хӀара мотт массо а жуьгтичо буьйцуш мотт бац. ХӀара церан готтар кӀоргера Ӏилма Ӏамийна, готтар гена бевлла болу молланаша церан дуьххьарлера ду бохуш долу Товрат тӀера мотт бу боху хӀара, элира цо. Делахь и мотт тхан мотт бу, и Товрат тӀера мотт балахь, и мотт тхан мотт бу хьуна, и ИбрахӀим бийцина балахь, Ӏалайхиссалам, и мотт тхан мотт бу, оха тахана буьйцуш болу. Цхьа зиммал диалект хӀума разница хила там бу, но мотт тхайниг бу в основе. Масдар тхайниг ду, элира ас. Масдар бохург и орам бу, меттан орам. Масийтта хьадис дийшира цо. Суна 100% со ца кхеттехь, процентов 80, 90 со кхетара цо буьйцуш болчу маттах. Нохчийн мотт бу и. ДӀо вай лаьмнашкахь, чӀебарлоша, цу меттигашкахь буьйцуш болу диалект мотт бу иза. Иштта хьал ду. Кхин деха дийца бакъдерг дийцича, ИбрахӀим-пайхамарх лаьцна кхин хӀуманаш дац сан, вай жайнашкахь дерг бен. Но цигахь ИбрахӀим-пайхамар, Ӏалайхиссалам, волчу хенахь, цу хенахь цуьнан дешнаш хьа а эцна, цуьнан хьадисаш яздина шаьш аьлла наха, цу хан чохь хилла болчу наха, клинопись олу цхьа, нохчийн маттара аьлча, гӀайракх тахта ю иза. Иза гӀайракх тахти тӀе яздеш йоза дуй, гӀайракх экъа ала мегар ду. Цу тӀе яздина йозанна тӀера суьрташ а даьхна, схьаэцна хӀума ду иза, оцу Ӏаьрбоша тӀаккха от себя шархь дина, шайн маттахь иштта ду хӀара аьлла, Ӏаьрбийн маттахь даьккхина. Но оцу клинописаш тӀехь язбина болу и мотт нохчийн мотт бу, 100%. ХӀара шайх ТӀалиб аса и дийцинчу хенахь тешаш а вацара. Шен дагахь иштта ца тешаш вара иза. Аса элира, шу ца теша основание ю шу, сан шуна доказать дан хӀума дац. Шайна лаахь муьлхха нохчо хьакхайкха, и цо буьйцуш болу мотт нохчийн мотт бу, муьлххачо эр ду шуна. И мотт нохчийн мотт бу, ИбрахӀим-пайхамар нохчо хилла, Ӏалайхиссалам, Нухь-пайхамар нохчо хилла. Нохчийн мотт буьйцуш хилла, тхуна-м даже Адам-пайхамар, Ӏалайхиссалам, нохчийн мотт буьйцуш хилла олуш хезна ду, тхан доказать дан далил дацахь. Но Нухь-пайхамар нохчо мотт буьйцуш хилар, нохчо хилар шеко йоцуш бакъ ду, хӀунда аьлча Нухь, Ӏалайхиссалам, нохчийн махкахь дӀавоьллина ву тхан ванан дас олуш ду. 16 векехь Иван Грозный вогӀучу хенахь, цуьнан каш эксгумировать ца дайта, тӀамца и вогӀуш волу дела. Тоьлуш, хьакхочуш воллуш хилла иза вай дуьхьал леташ. Цу хенахь и цуьнан каш доьхна дӀалеӀа алара баккхийчара. ТогӀара. Иштта хьехош дара и даиманна, хӀинца а иштта цхьаболчара хьехош ду. ХӀинца и Нухь-пайхамар, Ӏалайхиссалам, хьурка карийна болу и лам, Хиндахь бу иза, и Хинда Садой лам тӀехь ю. Садара охьадаьхкина ду тхо, билттой, белхаттой, садой, устрадой, Садара охьадаьхкина ду тхо. ГӀордалой, энганой, хӀинца иза Хиндара хьабаьхкина бу, аша кегош, и кема ду бохуш йолчу меттера. И кема, и ца хуьлийла яц. Нухь-пайхамар, Ӏалайхиссалам, хьурка и ца хуьлийла яц. Цунах дог тешна массо а нохчо ву, Дела реза хилийла шуна. ЧӀогӀа следить деш ву со иза процессан тӀехь. ЦӀахь Ӏаш валахьара, хан ялахьара, мел лаьцна дакъа ца лоцуш Ӏийр вацара со цигахь. Цхьа бел латта аьхкина. Иза Къуръан чохь Дала, Джалла Джалалуху, Суратул Къамар тӀехь: «أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وتركناها آية», аьлла дитина ду иза, садакъаллахул Ӏазим. Билгалонна дитина ду оха аьлла ду иза. И гучудала дезаш дара, ФирӀавн санна, Ӏалайхи лаӀна. ФирӀавн иштта цхьана билгалонна вита а витина Дала гучу ма ваьлла. Хино йистах кхоьссина гучуваьлла боху. ТӀаккха хӀара именно Нухь-пайхамар хьурка и хилар тӀехь вай дог тешна ду. Кхин деха лаьцна дийца вай жайнашкахь доцург оцу ИбрахӀим-пайхамар, Ӏалайхиссалам, кхин материал яц сан. Аса хьоьга дина долу къамел простой нахана юкъахь хилла встреча яцара иза. Паччахьаш бу уьш, паччахьан вежарш бу уьш. Итт наха юкъахь хилла къамел ду сан иза. Тахана дуьненна а хууш ду Израилехь Цара массара а буьйцуш болу мотт бац церан. Кхин цхьа мотт бу церан къайлаха. И цара къайлаха буьйцуш, цара и товрат доьшуш болу мотт, и нохчийн мотт бу аьлла дог теш ву со. Доказать дан хӀума дац, но дог теш ву, хӀунда аьлча ИбрахӀим-пайхамар, Ӏалайхиссалам, хьадисаш ду хӀорш, Ӏибра маттахь ду хӀорш аьлла, Ӏаьрбоша цунах доккха дозалла а деш, йоккха открытие а хеташ шаьш йинарг. И хӀума цара дуьйцучу хенахь, цара буьйцуш, боьшуш болу мотт, йоза Ӏибра, тахана жигачу лелош долу йоза, мотт нохчийн мотт бу, 100 процентов. Тахана чӀебарлоша буьйцуш болу мотт бу иза. И ду. Кхин цхьа хӀума а ду хьуна. 2015 года февралехь Москвахь Эрмитаж чу ваханера со. И шайх ТӀалиб веанера соьца Москва. Ас хӀинца и Москва аьлча, Ленинградехь ду иза. Ленинградехь Эрмитаж чу даханера тхо, Петровскис. Ша хьалха а ваьлла экскурси йира тхуна. Руководитель Эрмитажа ву и Петровский. ТӀаккха тӀаьххьара цхьана кабинет чу дигира цо тхо, телефонаш, массо хӀумнаш охьаэккхийтина. Ленинградский губернатор Полтавченкин заместитель вара тхоьцан. ХӀара шайх ТӀалиб лакхара воккха хьаькам ву, цундела иштта на государственном уровне принять динера тхо. Тхо чу дигчу хенахь, тӀаьххьара комнате тхо чу дигчу хенахь, цу чохь оцу Петровскис тхуна цхьацца дашо бронзовый фигуркаш гайтира. Сту бара, гомаш яра, тӀаккха хӀинца вай цӀоькъалом олу цунах, и ламанца хуьлуш долу барс дара. ТӀаккха ламанца хуьлуш болу ка бара, яккхий маӀаш йолу ка, тур олу цунах. Иштта и фигуркаш яра и чохь. Цхьацца женский украшенеш яра. ХӀокхеран возраст, бахара Петровскис, за 6000 лет ю. 6000 шо сов хьалха йина хӀуманаш ю хӀорш. Тахана дуьнен чу хьакарийна йолу предметы культуры, предметы быта, хӀокхарел древний возраст йолуш цхьа а яц, бахара Петровскис. От 6 до 8 тысяч лет ю хӀокхеран возраст. ХӀорш мичахь карийна, элира шайх ТӀалибо, соьца дӀавеана волу хӀокху Ӏаьрбочо. ХӀорш в горах Северного Кавказа карийна ю, элира Петровскис. А точнее аьлча, точнее в горах Чечено-Ингушетии, элира. ТӀаккха хӀокху шайх ТӀалибо вела а къежа хаьттира: «В горах Чечни?» аьлла. «Да, в горах Чечни нашли мы их». ТӀаккха хӀокху шайх ТӀалибо элира, со, соьцан леташ бохуш сан накъост вара, хӀара шиъ ву нохчо аьлла. И Петровский шен юьхь тӀехь хийцавеллера цо и аьллачу хенахь. Оказывается, цхьана нохчочунна, цхьана гӀалгӀачунна оццул древний истори юй гайта йиш йолуш ца хилла. А тут обнаружилось, шина нохчочунна хӀара реликвеш, хӀара артефакташ гучуевлла. Иштта, ас цу тӀе доьгӀна тӀаккха тхо гостинице хьадаьхкинчу хенахь тхо шайх ТӀалибо, действительно, Мухьаммад Салихь, ахь дуьйцург бакъ хеташ ву ша хӀинца, ахь хьалха ИбрахӀим-пайхамар, Ӏалайхиссалам, цуьнан хьадисаш Ӏибра маттахь ду аьлла, уьш Ӏаьрбой матта дохуш волчу стаге ахь хӀара Ӏаьрбой мотт, хӀара Ӏибра мотт бац, хӀара нохчийн мотт бу аьлча, шаьш хьоьх ца тешаш дара хьуна, хӀинца ша хьоьх теша волавелла хьуна, потому что шун истори схьахетарехь массерачул къена шира ю моьтту шена аьлла. Иза и къамел хилира тхойшинна. Иштта ду, Супьян, кхин цхьа хьалаьцна цхьаьна юьхьера дуьйна дӀа лекци еша материал яц сан ИбрахӀим-пайхамарх лаьцна, Ӏалайхиссалам. Ну, иза ИбрахӀим-пайхамар жуьгти ву ала гӀерташ болу Ӏаьрбошна юкъахь и жуьгти ца хилар гучудаьккхина ас. Цо бийцина мотт тӀулгийн тахтанаш тӀехь дӀаяздина долу йозанна тӀехь. Цара шайн Ӏаьрбой шархь дина долу и материал ешча нохчийн мотт хилар суна гучудаьлла. Уьш простой нах бац, уьш дуьнен чу цӀе йоккхуш баккхий нах бу. Цаьрга хӀара нохчо ву, хӀара хьо буьйцуш берг жуьгтийн мотт бац. Хьо буьйцуш берг цӀена нохчийн мотт бу, аьлла, иштта и къамел хилла сан цигахь.